hemeng ümei ja yelakpe jailak, iman-a Year of Mission min me, teman-e namno yange ABMC me camping ngohnang, tüokhei iman-e hemloklak jingne hipak yupu ke sha imante hipak pha tamnangki. Teman phei teme loklak jingne she yonge ngohpulan, taitam jongpa shingne tamyangpu kih-e, yin peipu üje teman pheipu members lan ngohnang. Hüyange wongpong ne mengpu jingne she imante lo me Year of Mission phei shu-e, de-addiction camp ja bumeinok ünam no tampu me, tüome ompulan campers lan ngohnang, ütam counsellors lan ngohnang, hüyange ütam ma campers lan ngohnang. Tüokema iman lokwante teman moilan-e yoppu me jamlak jingne she tüo itamnang. Hüyange yoppe shoyang phei me iman jingne special prayer ja yah tamlak jingne, mong me tei itanlak jingne tüo jaine tamnangki. Tao popu tei tüoyange, Konyak kahtok te Konyak chingnyu chingha me, town chila me hüke hatüo ngao me phei kem ngohyangki. Tüowante mongshangpu ngao ma tüoyangki. Kahta ütam ma, noksa me, pinne shaji, populan jingne, kemno mo ngohnangki-o she ipu, yonga ütam hüke tüo ma tüoyangki. Kahta ütam ma, naoshi-a, lineman opu naoshi, hatüo hahpulan jingne üyin jen shopu yang-o shepu-o tüoyangki. Üne, nokyanpu nokshao ma tüoyangki. Tüokhei teman hatüo tenyih, hatüo phei jamshe, ünyei ne sha KBCM bumeinok, shapu ju me, naoya naoshilan yonge ju mengpu ja hüke ngenang. Tüokhei, numan yoppu me omlaklan jingne, tenyih i üyin hüke ngohyahpoi yoi, iye pokpu manshing wante, kahtoknyupa üyin yah taine tatam pha she, hüke yopkei, shapu hipak me, i len jing me i üyin yah hangke ngohlak. Tüo jingne, yelakpe, sha ha i ngohpulan, jok mo ngohpulan jingne, teiye mantüope, i üyin yah taine tatam phao she, üpong hüke yoppe tan kei-o she, hatüo hemlok shome, hatüo ngao i tamnang.